Жан, бүгін көңілің жақсы сияқты. Иә, Жан, менде саған сюрприз бар. Ой, қандай сюрприз та? Я тут подумала, үйленгелі мен саған ешқандай подарка бермеппін. Ой, жаным-ау, не істейсің соны? Сыйлық керек емес маған. Сенің бар болғаның, сенің қасында жүргенің сыйлық емес пе маған? Керек емес маған? Нет, мен кеше паппен сөйлестім, шөт подарки. Знаешь, маған қанша ақша бергенін? Жоқ, мен түсінбедім. Не істейсің ақшаны? Маған подарки беремін. Маған? Керек емес маған ондай ақша? Қалай керек емес? Бұл сыйлық қой? Жоқ, сыйлық екен түсініп тұрмын жаным ау. Бірақ келесіде мындай сыйлықтар маған жасамасаң да болады. Не істеймін ол ақшаны? Тожа, сен неге айқайлайсың маған? Айқайлап отырған жоқпын, мен түсіндіріп жатырмын саған. Және де әкең айтып бар, егер ақша сыймай бара жатса жетім жесірлер көрсін. Керек емес маған ондай ақша. Жаш, сен білмеймін, болды аласың. Алмаймын мен, керек емес. Тоша алмайсың ба? Керек емес. Онда маған да керек емес.